Şimdi tabağınızdaki o taptaze, masum görünen salatanın aslında bir savaş alanı olduğunu söylesem ne derdiniz? Kulağa tuhaf geliyor biliyorum ama her gün yediğimiz yiyeceklerin ardında gerçekten de milyonlarca yıldır devam eden inanılmaz bir mücadele var. Gelin işte bu görünmez savaşı birlikte bir aralayalım. Her şey, hepimizin mutfakta en az bir kez yaşadığı o dramatik anla başlıyor. Soğan doğrarken döktüğümüz gözyaşları. Peki hiç merak ettiniz mi bu neden oluyor? Yani bu sıradan bir mutfak kazası mı, yoksa işin içinde çok daha fazlası mı var? İşte cevap, bitkilerin hayatta kalmak için ne kadar akıl almaz stratejiler geliştirdiğini gözler önüne seriyor. Şöyle oluyor, bıçağınız soğanın hücre duvarlarını yardığı an adeta bir saatli bomba devreye giriyor. Bir anda bir dizi kimyasal reaksiyon tetikleniyor ve saniyeler içinde gözlerinize ulaşan o bildiğimiz rahatsız edici gaz oluşuyor. Bakın bu sadece basit bir koku değil. Şu an tanık olduğumuz şey doğanın en hızlı ve etkili kimyasal savunma mekanizmalarından birinin ta kendisi. Ve işte meselenin koptuğu yer tam da burası. Bu gözyaşları bir tesadüf değil. Bu gaz aslında soğanın "beni rahat bırak, beni yeme" diye bağıran kimyasal bir çığlığı. Kendisini böceklerden ve diğer tehlikelerden korumak için geliştirdiği inanılmaz derecede sofistike bir silah. Soğanın bu zekice savunma mekanizması, inanın bana, buzdağının sadece görünen yüzü. Aslında yediğimiz her bir bitki sürekli bir tehdit bombardımanı altında yaşıyor ve hayatta kalabilmek için akla hayale sığmayacak kadar karmaşık stratejiler geliştirmiş durumdalar. Peki bu savunmayı nasıl yapıyorlar? Her şeyden önce ilk savunma hattı var. Fiziksel engeller. Yani her iyi savunma gibi sağlam duvarlarla başlıyor iş. Düşünün, kalın kabuklar, o mumsu yüzeyler, dikenler, tıpkı bir kalenin aşılmaz duvarları gibi bu yapılar davetsiz misafirleri yani istilacıları dışarıda tutmak için var. Mesela çok güzel bir örnek var, soya fasulyesi. Yapraklarındaki o minicik, hani dokununca yumuşacık gelen tüyler var ya, onlar aslında hiç de masum değil. Adeta minyatür birer çit görevi görüyorlar. Patates yaprak piresi gibi küçücük zararlılar için bu tüyler aşılması neredeyse imkansız bir orman gibi. Böylece bitkinin öz suyuna ulaşıp ona zarar veremiyorlar. İyi, güzel. Peki ya düşman bu fiziksel duvarları bir şekilde aşmayı başarırsa? İşte o zaman bitkiler B planını, yani ikinci ve çok daha acımasız bir savunma planını devreye sokuyor. Tam teşekküllü bir kimyasal savaş. Hani en başta konuştuğumuz soğanın kullandığı o göz yaşartıcı gaz var ya, işte o bu devasa kimyasal cephanelikteki silahlardan sadece ve sadece bir tanesi. Bitkiler, düşmanlarını zehirlemek için toksinler, gelişmelerini durdurmak için özel bileşikler, onları uzak tutmak için kovucular üretebiliyor, hatta bazen sadece tatlarını o kadar kötü yapıyorlar ki kimse onları yemek istemiyor. Yani binlerce farklı kimyasal kokteylden bahsediyoruz. Ve işte bu durum bizi konunun tam kalbine getiriyor. Bitkiler ve onlara saldıran o mikroskobik düşmanlar, yani patojenler arasında hiç ama hiç bitmeyen bir evrimsel silahlanma yarışı var. Düşünün, bitki her yeni savunma hamlesi geliştirdiğinde patojen de ona karşı yeni bir saldırı geliştiriyor. Sürekli bir kovalamaca. Bilim insanları bu inanılmaz etkileşimi gene karşı gen hipotezi dediğimiz bir teoriyle açıklıyor. Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında özü basit. Bu, moleküler düzeyde bir kod savaşı gibi. Bitkinin savunma geni, patojenin saldırı genini tanıyıp, "Aha, sen düşmansın" diyor ve anında ona karşı bir savunma başlatıyor. Bunu daha da basitleştirelim. Aklınızda canlandırmanız için en güzel benzetme bir kilit ve anahtar. Bitkinin direnç geni, diyelim ki bir kilit, eğer patojenin bu kilidi açacak doğru anahtarı yoksa kapı kapalı kalır. Yani içeri sızamaz ve bitki güvende olur. Ama tabii ki savaş burada bitmiyor. Patojenler de boş durmuyor, sürekli evrimleşiyorlar. Yani mutasyonlar yoluyla durmadan yeni anahtarlar üretiyorlar, o kilidi açabilecek doğru anahtarı bulana kadar deniyorlar. İşte bu hiç bitmeyen döngü, o bahsettiğimiz genetik silahlanma yarışını sürekli ateşliyor. Peki, ya patojen o doğru anahtarı bulursa ne olur? İşte o zaman sonuç tam bir felaket olabilir. Bitkinin savunması bir anda tamamen çöküyor, hastalık bir salgın gibi yayılıyor ve potansiyel olarak bütün bir tarlayı yok edebiliyor. Bu genetik savaşın ne kadar yıkıcı olabileceğini görmek için uzağa gitmeye gerek yok. Türkiye'de yaşanan gerçek bir olaya bakalım.
Yıllar boyunca seri 82 adında bir buğday çeşidimiz vardı. Sarı pas hastalığına karşı adeta bir kale gibiydi, çok dayanıklıydı. Ama 1995'te o pas mantarı evrimleşti ve yeni bir anahtar geliştirdi. Ve o yeni anahtar seri 82'nin kilidini maalesef açtı. Bir zamanların o en dayanıklı buğdayı bir anda tamamen savunmasız kaldı ve bu durum ülke çapında gerçekten çok ciddi verim kayıplarına yol açtı. Peki bu hiç bitmeyen savaşta biz, yani insanoğlu, sadece kenarda durup izliyor muyuz? Elbette hayır. İşte burada bilim devreye giriyor. Bilim insanları bu genetik kodları çözerek tabiri caizse ibreyi bitkilerin lehine çevirmek ve onlara bu savaşta bir avantaj sağlamak için gece gündüz çalışıyor. Bu mücadelede bilim insanlarının önünde temel olarak iki ana strateji var. Birincisine gümüş kurşun yaklaşımı diyebiliriz. Yani tek ve çok güçlü bir savunma geni kullanmak. Bu hızlı bir çözüm sunuyor ama tek bir hedef olduğu için patojenin de bunu aşması daha kolay olabiliyor. İkinci yol ise kale duvarı yaklaşımı. Yani birden fazla genin birlikte çalışarak oluşturduğu katmanlı, çok daha sağlam bir savunma. Bunu geliştirmek tabii ki çok daha zor ve zaman alıcı ama aşılması da çok daha zor oluyor. İşte bütün bu bilimsel çabanın nihai hedefi de tam olarak bu. Hastalığın vurduğu, neredeyse tamamen yok olmuş verimsiz bir tarlayı genetik direnç sayesinde sağlıklı, camcanlı ve bereketli bir tarlaya dönüştürmek. Bilimin yaratmaya çalıştığı fark, işte bu iki resim arasındaki o devasa fark. Ve bu gerçekten de çok kritik bir nokta. Araştırmalar bize şunu net bir şekilde gösteriyor. Gerçekten sağlam, yani uzun ömürlü bir savunma hattı kurmak için tek bir sihirli gen yetmiyor. Genellikle en az 3 ila 5 farklı genin tıpkı bir orkestra gibi mükemmel bir uyum içinde birlikte çalışması gerekiyor. Peki tamam, bütün bu genler, kilitler, anahtarlar, bitmeyen savaşlar, bu kadar karmaşık bir bilimsel konunun bizim gündelik hayatımızla, yani tabağımızdaki öğle yemeğimizde ne ilgisi var? Gelin şimdi o son bağlantıyı da kuralım. Şu var ki, bitki hastalıkları sadece tarladaki verimi düşürmekle, yani gıda miktarını azaltmakla kalmıyor. Aynı zamanda yiyeceklerimizin güvenliğini de doğrudan tehdit ediyor. Mesela Fusarium sap çürüklüğü gibi bazı hastalıklar, mısır gibi ürünlerde mikotoksin dediğimiz çok zararlı, zehirli bileşikler üretebiliyor ve bu da insan sağlığı için ciddi riskler taşıyor. Kısacası şöyle özetleyebiliriz. Tabağınıza gelen her bir lokma aslında bir şampiyon. Yediğiniz her meyve, her sebze, milyonlarca yıldır süren bu acımasız evrimsel savaşta hayatta kalmayı başarmış birer savaşçı. Ve bizim bütün gıda sistemimiz işte bu görünmez mücadelenin sonuçları üzerine kurulu. Ve bu durum bizi geleceğe dair o çok büyük soruyla baş başa bırakıyor. Bir yanda sürekli evrimleşen patojenler, diğer yanda iklim değişikliğinin getirdiği yepyeni zorluklar. Bu denklemde gıdamızın geleceğini nasıl güvence altına alacağız? Bu görünmez savaşta bizim bir sonraki hamlemiz ne olmalı?